Nale toe a whaingar pa i o Samoa, pa i o mai le vau e o wha vau o le masinga e o sa kei kau. Ai ngoko kei kau, whapel pa i o e karesia, ma le au whafonga. O le pese ngei, o le pese ali im whai pule, o le ara whaga i buri vai. Vai agora mākou pese. Nā mua mua mākou pese pesenga lava i wha kau, kako malo, pese le kau o le pese kere. O longa lua, o sa mākou kala wha anga bua. Le ngai pe fa la fa fong ele so long kon vi inga lava o me sa ku mai nga bo yo pol malo sia man ko no ngai o si fa fong o sa ida ke se si fa la ele fa Malo
Tony tu pe manai pusapa, se
Mayana
Wailo